welcome back to my YouTube channel. Pini nanglitum aphan nangvanpi video thu kelang mepi don atum, special week, adim abang hedi pachu nangpaklang alo, lason pachu pini ke, hanjang adim hedi nangpaklang abang ke, pachu thu nangpaklang abang ke ni akiti keklem cholang mati di. And parbai non abang ke apulang ode don atum. Wow! Kosonlo don atum ajaga the yo. Kosonlo. Wow, wow, nangtum nangjuinon. Wow, dak ka tangthe vik lo don atum, nangtum abang. Nangjuinon photo chikli ko reel video mon nai no dak lo. Kosonlo adim ke. Langmesen lo di. Ma koson. Oh. Ana jagat kelang me. Konatsi longnangji. Son thora adim. Akeme adang athe ta ladak. Mane Karbi Anglong pen ani ni dak ta adang the muibon. Alam ke ni ketheklong dam kechini dam ateng pute. Don atum lang hedi. Langmevik mati. Kosonlo don atum ajaga the yo. Kosonlo. Wow, wow, nangtum nangjuinon. Kardom, pini a-video abang ke la-ansi kangton thaipo, an pini a-chair suve a-video si me nangtum aphan nangvanpilo. An parbai neli along bai drone avedet ma, pura angsong pen bai nangpaklang longledetlo, lapu ne phone mesi ne hedi lapu nangpaklang, lapu nangpaklang chotlo. Lasi, diya tha, pilo nanglitum aphan, ne kosonlo drone pensi nanglitum aphan ekdom laso jagat si me nangpaklang nangji pulo sita me nangpaklang longledetlo, neli along drone avedet ma, nonsi, pini vlogs kesemar dun ta kecheng lang, kecharli dun lang pe hedi. Ako neli channel jongsi subscribe kelang pulote subscribe ik tha. Jongsi laso video si me langmesen pulote like, share and comment and parbai ke nang share pinon, anke nang subscribe, nang subscribe pinon, nang jirpi nang jirpo atum aphan nang share pinon don atum, nanglitum aphansi, tovar nangcholang dinglo and parbai ke to mo next video along le puthot chetong thunang.